Timor-Leste no Austrália kontrata ona kompañia Woodside husi Austrália, halo estudu ba konseitu dezenvolvimentu Greater Sunrise. Segunda-feira, loron 8 fulan Abríl tinan ne'e, reprezentante espesiál Austrália ba Greater Sunrise, Steph Briggs, hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé akompaña husi Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco Monteiro, hodi atualiza progresu dezenvolvimentu Greater Sunrise. Steph Briggs atualiza katak, progresu ida husi Greater Sunrise mak Timor-Leste ho Austrália kontrata ona kompañia Woodside, hodi halo estudu ba konseitu ekonómiku iha semana kotuk, no tuir planu sei konklui iha tinan ne'e. And the Resources Minister Francisco as well. We discussed the Greater Sunrise and Australia's involvement in it. Australia is very keen to see Greater Sunrise get up. We have now selected a contractor to do the concept select study, the economic study. So later this year, that study will be finished, and then we'll be able to work out how we proceed, where we proceed, and to get the project going. So we're all getting prepared and ready for that, and very optimistic that, you know, by the end of the year, we'll have something significant to say about Greater Sunrise. Nia konsidera kontratu ho xefe governu ho Ministru Petróleu no Rekursu Minerais ne'e pozitivu tebes, tanba konsege halo diskusaun kona-ba Greater Sunrise, no oinsá bele dezenvolve iha futuru, no husi estudu ne'ebé halo ona, sei hatene loloos projetu ne'e dezenvolve iha ne'ebé no oinsá. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.